Siempre había pensado que el verano era una estación para reinventarse, un lienzo en blanco donde podías escribir lo que quisieras antes de que el otoño te obligara a volver a la rutina. Ese año, cuando cumplí 20, el verano llegó con una promesa diferente. Mi mejor amigo, Javier, me había convencido de pasar una semana entera en la casa de campo de su familia, un lugar que él describía como un pedazo de paraíso escondido entre árboles y un río que canta. Yo no era de los que decían que no a una aventura, así que acepté sin pensarlo demasiado, imaginando días de risas, chapuzones y noches bajo las estrellas. Javier y yo éramos un equipo desde los 12 años. Él había aparecido en mi vida como un torbellino, alto, con el pelo castaño siempre revuelto y una sonrisa que podía iluminar hasta el día más gris. Todo empezó cuando se mudó al barrio y me encontró en el parque, enfrentándome a dos chicos que se burlaban de mi bicicleta vieja y oxidada. Déjenlo en paz, había dicho con esa voz firme que no admitía discusión, y desde ese momento, fuimos inseparables. Compartíamos todo, secretos susurrados en la oscuridad de su habitación, galletas robadas de la cocina de su mamá, y sueños que parecían imposibles pero que, juntos, se sentían al alcance de la mano. Ahora, a los 20, Javier seguía siendo el mismo, un imán de energía y buen humor. Tenía novia, Sofía, desde hacía un año. Ella era una chica de ojos grandes y risa fácil, alguien que te hacía sentir bien solo con estar cerca. La conocí en una fiesta de cumpleaños y me cayó bien al instante, era imposible no quererla. Javier y ella hacían una pareja perfecta, y yo me alegraba por ellos. Nunca había pensado en él de ninguna otra manera que no fuera mi mejor amigo, hasta ese verano. La casa de campo estaba a unas 2 horas de la ciudad, en un rincón donde el asfalto se convertía en caminos de tierra y el ruido de los autos era reemplazado por el zumbido de los grillos. Llegamos un viernes por la tarde, descargando nuestras mochilas del maletero del viejo coche de Javier. Él llevaba una guitarra que juraba que tocaría bien algún día, aunque solo sabía 3 acordes, y yo cargaba una bolsa llena de comida, latas de sopa, pan, frutas y una cantidad ridícula de galletas que insistí en traer por nostalgia. La casa era más bonita de lo que esperaba, una construcción de madera con un tejado inclinado, ventanas grandes que dejaban entrar la luz del sol, y un porche con un columpio que crujía al moverse. Al fondo, un río brillaba bajo la luz del atardecer, invitándonos a explorarlo. Bienvenido al mejor lugar del mundo, dijo Javier, abriendo los brazos como si fuera el dueño de todo el paisaje. Me reí, dejando mi mochila en el suelo de madera del salón. Si hay arañas, me voy, bromeé, aunque sabía que me quedaría de todos modos. Él me dio un empujón amistoso y empezó a mostrarme la casa. La cocina con una estufa antigua, el salón con un sofá gastado pero cómodo, y el baño pequeño con una ducha que parecía sacada de otra época. Aquí es donde nos pelearemos por el agua caliente, dijo, guiñándome un ojo. El primer día fue pura magia. Después de instalarnos, corrimos al río como niños, dejando nuestras zapatillas en la orilla y saltando desde una roca que Javier insistía en que era el trampolín perfecto. Él se lanzó primero, gritando algo incoherentemente divertido antes de caer al agua con un chapoteo. Yo lo seguí, pero calculé mal y terminé raspándome la rodilla contra una piedra escondida bajo la superficie. Cuando salí, cojeando y empapado, Javier estaba partiéndose de risa. «Eres un peligro, Tomás», dijo, sacudiendo el pelo mojado como un perro. «Ven aquí, deja que te ayude». Se arrodilló a mi lado en la orilla, buscando en su mochila hasta encontrar una tirita vieja y arrugada. «Esto servirá», murmuró, limpiándome la rodilla con el borde de su camiseta antes de ponerme la tirita con una concentración que no le había visto antes. Sus dedos eran cálidos contra mi piel fría, y aunque estaba haciendo una broma sobre mi torpeza, había algo en su cuidado que me hizo mirarlo diferente. «Listo», dijo, dándome una palmada en el hombro. «Alguien tiene que mantenerte vivo, ¿eh?». Asentí, riendo para disimular el nudo que se me formó en la garganta. Esa noche, hicimos una fogata en el patio trasero. El aire olía a madera quemada y a verano, y las llamas crepitaban mientras asábamos malvaviscos en palos que Javier había cortado con su navaja. Me contó historias exageradas sobre sus veranos anteriores en esa casa, como una vez intentó pescar con las manos y terminó cayéndose al río,
o como su primo había jurado ver un fantasma en el ático. Yo lo escuchaba, riendo hasta que me dolía el estómago, pero también notaba cómo la luz del fuego bailaba en su cara, resaltando las pecas que nunca había visto tan de cerca. Cuando se quedó callado por un momento, mirando las llamas, le pregunté qué pasaba. Nada, dijo, sonriendo. Solo pienso que esto es mejor contigo aquí. Al día siguiente, la tormenta llegó sin avisar. El cielo, que había amanecido claro, se cubrió de nubes negras en cuestión de horas, y pronto la lluvia golpeaba el tejado como si quisiera entrar. Nos quedamos atrapados adentro, viendo cómo el agua transformaba el patio en un lodazal. Adiós a nuestros planes de senderismo, suspiró Javier, tirándose en el sofá con un mazo de cartas en la mano. ¿Una partida? Acepté, y pasamos la mañana jugando al uno, discutiendo sobre reglas inventadas y riendo cada vez que uno de los dos perdía estrepitosamente. Pero el verdadero caos llegó después del mediodía. La lluvia había amainado un poco, y decidimos salir al porche a ver si podíamos rescatar unas sillas que se habían quedado afuera. El suelo estaba resbaladizo, y yo, con mi habitual suerte, pisé mal en el escalón y caí de cara en un charco de lodo. Cuando me levanté, estaba cubierto de barro desde las zapatillas hasta el pelo, y Javier estaba doblado de la risa. «Pareces un monstruo del pantano», exclamó, agarrándose el estómago. Intenté fulminarlo con la mirada, pero terminé riendo también. «Vamos, te ayudo», dijo, extendiéndome una mano. Me levantó con facilidad, y aunque el barro goteaba de mi ropa, él no parecía importarle. «Necesitas una ducha ya», añadió, empujándome hacia la casa con una mezcla de diversión y urgencia. Entré al baño, dejando un rastro de lodo que sabía que tendríamos que limpiar después, y me metí en la ducha. El agua caliente era un alivio, llevándose el frío y la suciedad mientras el vapor llenaba el pequeño espacio. Estaba enjuagándome el pelo cuando la puerta se abrió de golpe. «Oye, no gastes toda el agua caliente», dijo Javier, asomándose por la cortina con esa sonrisa traviesa que conocía tan bien. «Estoy helado después de salvarte de tu propia torpeza. Déjame entrar un segundo». Antes de que pudiera protestar, se metió en la ducha conmigo, todavía con su camiseta y su short puestos, como si fuera lo más natural del mundo. El espacio era tan pequeño que nuestros brazos se rozaban constantemente, y el aire se llenó de una mezcla de jabón y risas. «¿Qué estás haciendo?», pregunté, intentando sonar indignado pero riendo al mismo tiempo. Él se encogió de hombros, pasándose las manos por el pelo para quitarse el agua. «No voy a esperar media hora a que termines, señor desastre. Además, ¿qué importa? Somos amigos». Su tono era ligero, despreocupado, pero había algo en sus ojos, un brillo que no podía descifrar, que me dejó sin palabras. Entonces pasó lo que nunca olvidaría. Mientras intentaba agarrar el jabón de la repisa, resbaló un poco en el suelo mojado y se tambaleó hacia mí. Instintivamente, lo sostuve por los brazos para que no se cayera, y él se apoyó en mi hombro, riendo. «Cuidado, héroe», dije, bromeando para ocultar lo rápido que me latía el corazón. Él levantó la mirada, todavía riendo, pero sus manos se quedaron donde estaban, cálidas contra mi piel. Nos miramos por un segundo que pareció eterno, y aunque el vapor nublaba el aire, todo lo que veía era su cara, las gotas de agua corriendo por sus mejillas, sus pestañas húmedas, esa sonrisa que se desvanecía en algo más suave. «Gracias por estar siempre ahí, Tomás», dijo de pronto, su voz más baja y seria de lo habitual. «No sé qué haría sin ti». Sus palabras me golpearon como una ola, y por un momento, no supe qué responder. Solo asentí, tragando saliva, mientras él se apartaba con una risita incómoda y salía de la ducha tan rápido como había entrado. «Voy a buscar una toalla», murmuró, dejándome solo con el sonido del agua y una sensación que no podía nombrar. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones que no sabía cómo manejar. Javier seguía siendo el mismo de siempre. Me despertaba tirándome una almohada, me retaba a carreras hasta el río, y hablaba de Sofía con ese cariño que siempre le había tenido. Pero ahora, cada vez que me miraba un poco más de lo normal o me pasaba algo con una sonrisa, sentía que el suelo se movía bajo mis pies.
No podía evitar preguntarme si él también había sentido algo en ese momento en la ducha, o si solo estaba imaginando cosas. Una tarde, después de que la lluvia finalmente nos diera tregua, salimos a explorar los senderos que rodeaban la casa. El aire olía a tierra húmeda y hierba fresca, y el sol se filtraba entre los árboles, pintando el camino de luz y sombra. Javier caminaba delante, silbando una melodía que no reconocía, y yo lo seguía, perdido en mis pensamientos. En un claro junto al río, se detuvo y se sentó en una roca grande, palmeando el espacio a su lado para que me uniera. «¿Sabes?», dijo, mirando el agua que corría tranquila. «A veces pienso que la vida es más fácil contigo cerca. Como si todo tuviera más sentido». Sus palabras eran simples, pero había una calidez en ellas que me hizo mirarlo fijamente. Me senté a su lado, sintiendo el calor de la roca bajo mis manos. «Tú también haces que todo sea mejor», respondí, intentando sonar casual aunque mi voz temblaba un poco. Él giró la cabeza hacia mí, y por un instante, pensé que diría algo más. Pero solo sonrió, apoyando su hombro contra el mío, y nos quedamos así, en silencio, viendo cómo el sol se hundía en el horizonte. Esa noche, mientras asábamos papas en la fogata, Javier sacó su guitarra y empezó a tocar una melodía suave, algo que no había escuchado antes. «Es nueva», dijo cuando le pregunté, rasgueando las cuerdas con torpeza pero con intención. «La empecé a escribir después de lo de la ducha». «No sé», me inspiré. Me miró con una mezcla de timidez y picardía, y yo sentí que mi cara se ponía roja. «¿En serio?», en mí cayendo en el lodo, bromeé, intentando aligerar el momento. «No», respondió, bajando la mirada a las cuerdas. «En cómo siempre encuentras la manera de hacerme reír, incluso cuando todo sale mal. Eres, no sé, especial». Sus palabras me dejaron sin aliento, y aunque no lo dijo directamente, supe que ese algo entre nosotros estaba creciendo, lento pero imparable. Terminó la canción con un acorde desafinado, y los dos nos reímos, pero mi mente seguía dando vueltas a lo que había dicho. Los días siguientes en la casa de campo se convirtieron en una rutina de pequeños momentos que guardaba como tesoros. Una mañana, mientras desayunábamos pan con mermelada en la cocina, Javier me pasó el café sin que se lo pidiera, recordando que me gustaba con un poco de leche. «Te conozco demasiado bien», dijo con una sonrisa, y yo asentí, sintiendo un calor que no venía del café. Otra tarde, mientras jugábamos cartas en el porche, me dejó ganar 3 partidas seguidas, solo para ver mi cara de triunfo. «Eres un tramposo terrible», lo acusé, y él se rió, guiñándome un ojo como si fuera nuestro secreto. Una noche, el frío nos atrapó desprevenidos mientras mirábamos las estrellas desde el columpio del porche. Javier fue por una manta y la extendió sobre los dos, sentándose tan cerca que podía sentir el calor de su cuerpo a través de la tela. «Sofía se reiría si nos viera así», dijo en un momento, pero no se apartó, y yo tampoco. Nos quedamos ahí, balanceándonos en silencio, y aunque no pasó nada más, ese instante se grabó en mi memoria como uno de los más bonitos de mi vida. Pero no todo era tan simple. A medida que los días pasaban, mis sentimientos se volvían más difíciles de ignorar. Javier era mi mejor amigo, y tenía novia. Yo respetaba eso más que nada, pero no podía evitar lo que sentía. Cada vez que me miraba con esos ojos verdes llenos de vida, cada vez que me tocaba el hombro o me hablaba con esa voz suave que usaba solo en los momentos tranquilos, mi corazón se apretaba. Era un amor que no pedía nada, que no esperaba nada, pero que dolía igual. Una tarde, mientras recogíamos leña para la fogata, Javier se detuvo y me miró con una expresión que no pude descifrar. «¿Estás bien, Tomás?», preguntó, dejando caer un montón de ramas al suelo. «Últimamente te veo raro, como si tuvieras algo en la cabeza». Tragué saliva, buscando una excusa. «Solo estoy cansado», mentí, y él frunció el ceño, no del todo convencido. «Sabes que puedes contarme cualquier cosa, ¿verdad?», insistió, poniéndome una mano en el hombro. Asentí, pero no dije nada más. ¿Cómo podía explicarle que lo que llevaba en la cabeza era él? El penúltimo día, decidimos hacer una caminata larga hasta una cascada que Javier juraba que valía la pena. El camino fue agotador,
con subidas empinadas y raíces que parecían decididas a hacerme tropezar, pero cuando llegamos, entendí por qué había insistido. La cascada caía en una piscina natural rodeada de rocas musgosas, y el sonido del agua era como una canción. Nos sentamos en la orilla, comiendo manzanas que habíamos llevado, y Javier empezó a tirar piedritas al agua, contando las ondas que se formaban. Esto es perfecto, dijo, recostándose contra una roca. Ojalá pudiéramos quedarnos aquí para siempre. Lo miré, con el sol reflejándose en su pelo mojado por el sudor, y sentí una punzada en el pecho. Sí, murmuré. Ojalá. Él me miró entonces, y por un segundo, pensé que diría algo importante. Pero solo sonrió y me lanzó una piedrita, riendo cuando me quejé. Esa noche, mientras empacábamos para volver a la ciudad, Javier encontró una foto que había tomado de nosotros en el río el primer día. Estábamos empapados, riendo como idiotas, y él tenía un brazo alrededor de mis hombros. Guarda esa, dijo, poniéndose a mi lado mientras la miraba. Quiero acordarme de este verano siempre. Lo miré, y sus ojos se encontraron con los míos de una manera que me hizo contener el aliento. Yo también, respondí, y aunque no lo dije en voz alta, quise añadir, y de ti, más que de nada. El viaje de vuelta fue silencioso. Javier conducía, tarareando una de sus canciones inventadas, y yo miraba por la ventana, viendo cómo la casa de campo se perdía en la distancia. No sabía qué significaba todo esto para él. Era mi mejor amigo, heterosexual, con una novia que lo adoraba. Pero ese momento en la ducha, cuando me sostuvo y me habló con el corazón en la mano, había cambiado algo en mí. Me había dado un pedacito de él que guardaría para siempre, aunque nunca fuera mío de la manera que soñaba. Cuando llegamos a la ciudad y descargamos las mochilas, Javier me dio un abrazo rápido, como siempre hacía. Gracias por el mejor verano, Tomás, dijo, sonriendo. Eres el mejor. Asentí, devolviéndole la sonrisa aunque sentía un nudo en la garganta. Tú también, respondí, y mientras lo veía alejarse hacia su casa, supe que lo que sentía por él no desaparecería fácilmente. Era un amor silencioso, un amor imposible, pero también era puro. Y eso, de alguna forma, era suficiente. Siempre había creído que el verano era una especie de paréntesis en la vida, un momento para respirar hondo antes de que el mundo volviera a girar demasiado rápido. Ese año, cuando cumplí 20, el verano llegó con una promesa que no esperaba. Mi mejor amigo, Javier, me había invitado a pasar una semana en la casa de campo de su familia, un lugar que él describía con entusiasmo como un refugio donde el tiempo se detiene. No era de los que decían que no a una escapada, así que acepté sin dudarlo, imaginando días llenos de risas, chapuzones en el río y noches contando estrellas hasta quedarnos dormidos. Javier y yo éramos un dúo inseparable desde los 12 años. Él había llegado a mi vida como un rayo de sol en un día nublado. Lo conocí en el parque del barrio, cuando dos chicos más grandes se burlaban de mi bicicleta vieja, con el manubrio torcido y las llantas desgastadas. Déjenlo en paz, dijo Javier, plantándose frente a ellos con esa seguridad que parecía innata en él. No era mucho más alto que yo entonces, pero su voz tenía un peso que los hizo retroceder. Desde ese día, fuimos como hermanos. Compartíamos todo, las tardes pateando una pelota en la calle, los secretos que susurrábamos bajo las sábanas durante nuestras pijamadas, y hasta los sándwiches que su mamá nos preparaba cuando nos olvidábamos del tiempo jugando. A los 20, Javier seguía siendo el mismo torbellino de energía. Alto, con el pelo castaño siempre despeinado como si acabara de levantarse, y una sonrisa que podía derretir cualquier preocupación. Tenía novia, Sofía, desde hacía un año. La conocí en una fiesta de cumpleaños en la que Javier insistió en que fuera su compañero de baile porque Sofía no había llegado aún. Ella era dulce, con ojos grandes que parecían ver lo mejor de todos y una risa que te envolvía como una manta tibia. Me cayó bien de inmediato, y me alegraba verlos juntos. Javier y Sofía eran de esas parejas que parecían sacadas de una película, y yo nunca había pensado en él de ninguna otra manera que no fuera mi mejor amigo, hasta ese verano.